multiplica supernos, solitat in celebrantis omni insulae, habena sanctorum, ut quorum esse civis gratulamo in terris, cum his benedicatum hebere Mariamma in celis, Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae, labamus verus curiosus per indiscutius, in generatione sua, multum gloriam fecit Dominus, magna vicentia sua saeculo, dominatis in potestatibus suis, omnes magna virtute, equidentia sua crediti, nunciantes in prophetis dignitatem prophetarum, et in parentes in presenti popula virtute, prudentia popula sanctissima verba, in fruitia suas recreantes modus physicos, et narratus caminia scripturarum, omnes divis in virtute, pulchritudinis astudium habentes, specificantes in domus suis, omnes ister in generationibus gentis sua, gloriam adepti sum, et in diebus suas habente in ladibus, qui de illis nadis hom, reliquarent narrandi laudes eorum, et sum quorum non est memoria, pierum quasi non fuerunt, et nadis sunt quasi non nati, et primitiam cum ipsus, sed illi fere misericordiae sunt, quorum pietatis non deferunt, cum seminarum permanent bona, hereditas sanctum de produs eorum, et in testimonis tenet semiorum, et filium on propti illis usque in eternum manet, semiorum in gloria eorum, non deliquae quaeto, corpore ipsium patris apodus sunt, et in nomine eorum vivit in generationem, et generationem, sapientiam ipsium non populi, et Latine orientia ecclesia. Dominus vobiscum. Et cum spiritus tuum. Sequentia sancti evangelii secundum Lucam. Gloria tibi Domine. In illo tempore, descendens Iesus de montes, dedit loca campestri,
et debetitiorum eis et modicopia sub plebis, ab omnide et Jerusalem, et maritima et Tyre et Sidonis, qui venerat et irendeum, et sanarento la coribus suis, et qui vex abato spiritus mundus, curabanto, et omnes debe corribana eum dangere, qui avertus de ili exhibant, et sanabit omnes, et ipse elevatus oculus in discipulos suos, dicebam beatus paparus, qui vestrum est regnum Dei, beati qui nunc exeritus, qui es arabimini, beati qui nunc fetus, qui eridebitus, beati erit cum vos oderent homines, et cum superaverent vos, et exoperaverent, et ege erent nomen vestrum, tanquam malam propter filium homines, gaudete in ille die, et exultate, et genem eges vestrum multa est in cielo. Dominus vobis et spiritu tuo. Oremus. Marmus Dei Sanctus Spiritus Sanctus. Thank you.
saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sesum coda. Gratias ergamus, Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Veri dignum et justum est, tecum et salutare. Nos tibi semper ubique gratias agere. Dominus sancti pater omnipotens et ene Deus. Per Christum Dominum nostrum, per quem maestatum tuat laudant angeli, adorat dominationes, tremum potestates, che vita convertit es ac beatam seraphim, solstia, exultatione concedibrant. Cum quibus ad nostris fortius ut omnia ibi est deprecamo, suppici confessione dicentis. Sanctus, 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 benedictus fortius, benedictus fortius, Thank you.
nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus precepta solitaribus moniti, et divina institutione formati, adeemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, via voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Miserata vest omnipens deus et misericordiae sex, the good of all so be the living. When it ends the amount of the limitia and impeccable and best drawn to the verbal summons, miscalls dominus. Echinus diacic catholic carpentindi, domine omnis and ignus et indus et ec commands, apparent to verbal sabbata anima man. Domine omnis and ignus et indus et ec commands, apparent to verbal sabbata anima man.
Domine non cum dignum sed in me te coma. Thank you.
mine, et in ascendenibus omnibus in spe habere sanctus, celestis regnum patria esse conforte. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivitas regnat in unitate Spiritus Sancti Deo, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Ite. Dominus Initium Sancti Evangelii Secundum Johannem. In principio verbum, verbum potuam et Deus ad verbum, agat in principio potuam. Omnipotens factus omnes in esse factibus nihil factum est, initio vita et vita lux omnium. Et lux in hans vitae veniram tenebrae non comprendunt. Fiat omnes missus Dei cum in nomine ratio hans, vent testimonium testimonium proite lumen. Omnes caderem per lumen, non ever lux est divine proite lumen. Ere lux rei quae illuminus omnem hominem venindum plum abundum. In modo ad minus factus est, minus ae in occugne, vid in propto veno dul suo mei in acepre. Quocurum acepine ande de Deus postana filius Dei fiui. Escum mi aes qui non ex inguinus nequeus, fonen canus nequeus, fonen tare viu, sed ex Dei nadi sum. Et verb in pari factum est, et habitavi dinnes. Et vidimus gui aes quoque si ingenia patre, Panem gratiae et veritatis.